Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунейон боны хӕдразмӕ Sputnik-ы пресс-центры уыд президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьянайы пресс-конференци. Хайад ма дзы райстой волонтер-энтузиаст Дыгъуызты Вадим ӕмӕ сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджыны цур сывӕллӕтты ӕхсӕнадон советы уӕнг Джиоты Тимур. Фембӕлды дзырд цыд не хсӕнады сывӕллӕттимӕ баст цы проблемӕтӕ ис, уыдон фӕдыл. Цӕй аххосаг сты сывӕллӕтты хайадистӕй цы аваритӕ ӕрцӕуы, уыдон? Цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын, цӕмӕй сӕ фыдбылызӕй бахизӕм? Ацы фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой уазджытӕ. Цхуырбаты Татьяна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд иварон мадзӕлттӕ фӕндагон-транспортон цау сывзӕрын кӕныны рӕстӕджы сты карздӕр, уӕддӕр бынӕттон менталитеты фӕрцы фӕткхалджытӕ алыхатт ӕфхӕрд нӕ баййафынц. Придется нам разрабатывать какие-то программы совместно с МВД, с ГАИ. Придется, чтобы как-то искоренить вот этот момент дачи руля, передачи руля несовершеннолетним. Плюс еще они бывают пьяны. То есть они ужесточили штрафы. В письме было сказано, как и в Российской Федерации, они штрафуют на 30 тысяч рублей. Здесь тоже стали вводить такое положение. Но учитывая то, что у нас все друг друга знают, у нас немножко вот на этом фоне они какой-то у нас хионизм такой местный, он, конечно, работает. И пока мы вот это не искореним, это все будет также и продолжаться. Цхуырбаты Татьяна ма ӕрдзырдта йӕ куысты рӕстӕджы цы проблемӕтыл сӕмбӕлы, уыдоныл дӕр. Уыдон нымӕцы бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн цӕрӕнуаты проблемӕтимӕ ӕмӕ ныллӕг цардуагон уавӕртӕ. Стыр хъусдард аздахын хъӕуы сывӕллӕттӕн нозт ӕмӕ алыхуыз тамакотӕ уӕй кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Если мы их направим в правильное русло и правильно составим программу развития молодежи, детей, то и не будет таких моментов очень неприятных, которые происходят. Саразын хъӕуы сывӕллӕттӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм хиирхӕфсӕн интеллектуалон клубтӕ ӕмӕ бынӕттӕ. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ сывӕллӕттӕн фӕзынд иунӕгдзинадмӕ тырнындзинад. Ацы хъуыддагмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард аздахын. Иннӕ ахӕм хъусдард ма аздахын хъӕуы, йӕ уӕнгтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм бынӕттӕ нӕм кӕй нӕй, уыцы проблемӕмӕ дӕр. Ацы хъуыддагыл кусын хъӕуы ӕнӕмӕнг, цӕмӕй не хсӕнады инклюзивад, ома алы адӕймагмӕ дӕр йӕ ас, хуыз ӕмӕ физикон скондмӕ нӕ кӕсгӕ уа аудгӕ ахаст. У нас нет инклюзивного образования. Дети сидят дома. Они заложники своих домов, их стесняются выводить. Спрашивая родителей, почему, ну так случилось, ну выведите, они говорят, что смеются над ними. Сами же дети. Есть замечательная программа, которая есть в России, так она и называется «Доступная среда», которая учитывает все моменты для таких детей, чтобы им было комфортно. Это и здания, которые специально с пандусами, да. Это и площадки детские, инклюзивные, где специальные качели есть. Это мастерские, где работают с такими детьми и родителями. Цхуырбаты Татьяна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-йы сӕргълӕугӕйӕ, йӕ архайд аздӕхта коррекцион къласмӕ ӕмӕ кусы уыцы фӕдыздӕхӕны. Ирыстойнаг волонтер хӕрзаудӕн архайдтыты инициативон къорды уӕнг Дыгъуызты Вадим радзырдта, цы йӕ сразӕнгард кодта ацы архайд ӕххӕст кӕнынмӕ. Уыимӕ иумӕ ма сӕ дарддӕры плӕнтты тыххӕй дӕр. Начал делать бумаги, да, чтобы все официально было. Открыть счет, да, название, все это. Ну, в дальнейшем, дай бог, много очень неравнодушных людей, которые готовы помочь. Да. Вот сейчас мы эти сборы делали, и считайте, что я ничего не сделал. Я просто взял и объединил всех. И все вместе вот это помогли, помогали, да. Сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл президенты ӕххӕстбарджыны цур сывӕллӕтты ӕхсӕнадон советы уӕнг, скъоладзау Джиоты Тимур радзырдта советы архайды тыххӕй. Банысан кодта, зӕгъгӕ, хистӕрты рдыгӕй дӕр ӕмбарынад кӕй ис. У детей появляется возможность высказывать свое мнение. Ведь любые изменения, происходящие в работе государства, так или иначе связаны не только с взрослой частью нашего общества, а также еще и с молодежью. Но на сегодняшний день, к сожалению, мнение молодежи не всегда учитывается. Поэтому и был создан детский общественный совет, где раз в 2 месяца собираются дети из разных школ нашей республики, и мы обсуждаем, даем рекомендации от нашего лица. Фембӕлды ма дзырд цыд интернет ӕмӕ нырыккон гаджеттыл, сӕ ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг миниуджытыл. Сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр баст сты нырыккон электронон техникӕйыл, уӕлдайдӕр та телефонтыл. Зӕгъгӕ, скъоладзаутӕ смартфонтыл уӕлдай тынгдӕр фӕцайдагъ сты дистанцион ахуыры фӕстӕ. Ӕппынӕдзухӕй гаджеттимӕ архайын та бирӕ сывӕллонӕн расайы иунӕгдзинад. Многие родители, чтобы как бы такой момент отделаться, покупают дорогой гаджет и считают, что и потом его ругают, что ты вот так много сидишь. Надо начинать со взрослых. Почему ребенок так много сидит в сети? Почему не пойти бы с ним погулять? Почему бы с ним не посидеть, пообщаться, узнать, что у него на душе, что он хочет? Просто знать, что у него в голове. Вот у меня вот этот вопрос к родителям. Банысан ӕрцыд, сывӕллӕтты хъомылады ахсджиаг кӕй у сӕ адӕмы истори, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттыл сахуыр кӕнын. Цхуырбаты Татьяна ма банысан кодта, йӕ зӕрды кӕй ис, йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕн лагерь саразын. Президенты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын ма фехъусын кодта, фыццӕгӕм июны Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон боны Цхинвалы театралон фӕзуаты сывӕллӕттӕн кӕй уыдзӕн егъау хиирхӕфсӕн программӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.